bakıyoruz. Çekiç vereyim mi? Çekiş değil mi? Abicim şuradan bir şey versene Mustafa. Şunu kanattıralım ya. Hayatım alüminyum var. Şunun yüzünden gelmiyor. Vur. Getirsene bir şey. Vur şunu, vur. Çıktı, kırılmış. Sana yemin ediyorum yüzeydeki hatasızlığa bak. Dur. Kanat bakayım şunu. Gel. Kalksana. Opel'imiz hayırlı uğurlu olsun. Aynen. Tamam. Nasıl abi? Kumu dödük. Yalan. Yüzeyde hata var. Demek ki yüzeydeki hataları engelleyebiliriz. Kırıntı nerede? Kırıntı şey nerede? Şeyi çıkartalım da.